Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, peb tuaj yos hav zoov hav tsuag, tuaj ua si tua nas tua noog na. Yus yog cov neeg tuaj mus khwv noj khwv haus nyob rau nruab zoov nruab tsuag ces lam dai voov lam pw lam ua tsev nrog dig li no es lam nyob kom dag los txhob ntub xwb cov phooj ywg. Yog nej leej twg nyiam tua nas tua noog ib yam li kuv li peb sawv daws no ces ho sib pab caum qab mus seb ua li zoo li cas na. Tab tom tua tau peb tus nas coj los qha ntawd, tua tau peb tus nas coj los qha ntawd na. Nej saib mas ze ze, nyuam qhuav tua ib pliag ib chim xwb, tua tau peb tus coj los qha rau no, tseem yuav rov qab mus ntxiv na. Ib tsam muaj li cas thiab tua tau npaum li cas no mam li tso rau peb sawv daws tau saib na. Tej hav zoov no mas ntsuab xiab xis xwb zoo nyob thiab kaj siab lug kawg li. Ntxim yig tias yus tuaj nyob tej hav zoov hav tsuag no mas tsis muaj kab mob kev nkeeg, tsis muaj kab mob COVID-19. Tej hav zoov no mas tuaj nyob kho siab zim xwb. Es hais li no rau peb sawv daws xwb os cov phooj ywg, peb sib ntsib dua na.